Para penghapan, para besar penghapan, kalau takut dengan kemampuan apa dalam penelitian supaya aku saja lagi bantu kesatu misi aku Bimal proses arti apa sih aku kami bela nokha kamani tok ini tako ka sini modern kobrok sabani hakaro borom tula sengmani borom ni sengmani bana tabun dorate tebo sini borok or sabmung hapar wari ha Jadi sambung banang gitu dan tukang tengah lah kayak kakak babon tapi kami teman ya siapa ini kerja yang lagi usul jumbo mana dia romi buat ini teman tapi pun bagi semua trek lalu jangan bantu aku Buyni bisi ketalni calai nunglai kangkoglai hebat ini bisi ketalni salo sini tiprasa hukumani koroksa kotorma aitorma nokasakani kerai tangka abong kanoro jotoni silo aku kokra borom ganang Bimal Debbarma sini tiprasa especially kokorok hukuman bagai jemari lirik lain tangka Jerosa murok jekok herok siklang tangka jekorang sari kelang tangka aborok kinangu tanda pogi mania aborok ini bumung wahina ciri trikora hasteni hukumu nilai gumawo raksaknya aikor bai mungri rigjak koroksa aitorma ini bo kemai tangkai sini bising bo kerecha kebang ma bini samung bobai sing khaini ang bobai samung khaini sep manka debi sibla abu cimi buya bobai samung khaimani tabuk khano gobang sabmung habaw tikhai jagya kotongko habaw boi kahamke abono bini rigjak kokheru no khanani sepmania ko abhero sabmung ro ani thani tabu tongko abo video release la audio release khaimania ko jara mania ni bebe jara kedeng ni bagi kabang mar sabmung no tongko borom ganang ako ka Bimal Debbarma ni haitan bono chung langma to jara kisisani bagai jautan halsa mathangnai bo thangnai bisik ba bisik dog rung belaikin sakhani ani nogan darun botong bon kuasa hamni no chung thangnai jara ke hinjak rokhe bono malayo pheba bot tong chungno bo yakar klang thangma bai tabu jot tini hukumo mokumo tongnai rok chung jotono kha khamlai jak Ishor eba kaitor boni phalano khaksang guthun bini paiflai asam boni samrok je pai kalang jaya samrok ma kinango hukumu ti da samnangero borok khaiman nangkun khaini babi jeng satiok nai heba boni achok thai buk jang thangka boni hai khorang chang ti prasani bahai ganang o khorang rok tai muda mano khosing kinang chini hukumu bo samung tang jong nai rok ni abono tabo manai do